Mubunge wa Imenti North Rahim Daud ni ameneretie minista wa kithomo John Mbadi akiugaga kuthukia ngugi ya thirikari ya Kenya Kwanza niuntu naiji ageta gucua giti kia ungavana Homa Bay kiri kithurano kiijite. Bubu ni nyuma ya Mbadi gutumiria ati thirikari itina kigina gia kung'ana gia kurungamira kithomo, untu buretete murutira jumunene nthigurune. Rahim augite kuri na mbecha cia kung'ana iria ciathuriri kurungamira macukuru na igerio, na kwou aciari bakaigua ugua. Ni nthuranirite riboti iji. Mpango jwa Chanchamuka. Mubunge wa gicigo bunge kia North Imenti, Rahim Daud, ni ariritie rwaria ruria rwithirite rukithiuruka rwa kumwita gitine, akiuga atina thina na aregani bawe, akiathira mwankira kagitene ka gwita mubunge butiumbika kurikithua. Kila constituency ama kwa nchi, lazima kuna upinzani. Yeah. Haiwezi kukosa. Na kama hakuna upinzani, unajua kazi haiwezi kuenda vizuri. Hiyo ndio mzuri, ina keep everybody on his toes. 2013 to 2017 nilikuwa kwa committee ya Constitution Implementation Oversight Committee, CIOC. Hiyo ndio ilikuwa inafaa iweke taratara ile vile itakuwa, mtu anaweza kuwa recalled. Lakini the same, mpaka leo haijaletwa bunge ndio iweze. Akiaria nkuruki naugite minista wa kigina nthigurune John Mbadi gakwenda kwangaratania thirikari ya Kenya Kwanza ari na mworoto jwa gucua giti kia ungavana ndene ya kaunti ya Homa Bay 2027. CS Mbadi anatuenjoy. Kwanza ningesema, yeye anataka kuangusha hii serikali. Shauri anataka kutoroka kutoka kwa hii serikali, anataka kwenda kutafuta gavana vile alikuwa anatafuta mbeleni. So hii ni mpango ako naye. Rahim nkuruki ni atariritie kwina kigina gia kung'ana kiria kiathuriritwe kithomo kia utheri kiri cukuru cia primary na kinya ingi kiri secondary. Pesa ya budget ya free primary education is there. Free education is there. Unajua anasema pesa haziko. So atuambie ile pesa ziko hapo. Unajua budget inaletangwa na treasury, wenyewe ndio wanatuletea budget. Ndio tunachambua, tuangalie ni nini inafanyika. So Mbadi is not telling us the truth. Pesa ziko, na kama inafaa iongezwe, atuambie alete supplementary budget, tupitishe. Tungojee next year tuangalie kama itakuwako. Wakati haitakuwako, ndio tunaweza kusema haiko. Ni arikiritie na mugambo jwa kuromba cibitari cia North Imenti gwitithirua nkathi kenda akari batigete kuraja kwamukira utungata bwa ugima. We need to upgrade ya Giaki, na iwekwe hata madawa na madaktari, Kinoru, Kathithi, na hizo ndogo ndogo zipandishwe zifanywe level 4, ndio watu yetu wasiende mpaka Githongo, wasiende Kanyakine. That is the issue ile inafaa iangaliwe. Rahim akwaragia kiri mubango jwa Chanchamuka kiri Weru FM 96.4. Maureen Kinya, Weru TV. Mimi